Nos rumannan i nos rumannan ku ta bishitando nos tambe. Awe rumannan nos a skohe mion kaminda pa bini. Nos tin dushi wer awe. Pero Señor hasi su parti i nos tambe hasi nos parti di bin su kas di orashon awe merdia. Awe nos a habri nos Beibel na Mateo. E bukinan di Mateo kapitulo 28. Sorry, Mateo capítulo 24, versículonan 37 te ku 39. Na Bijbel Santa na ta bladzijde 956. Nos tenía? Ok. Ta bisa lo siguiente. Pasobra e benida di Yu di hende lo ta meskos ku e dianan di Noe. Pasobra meskos ku den e dianan ei ku tabata promé ku e deluvia, nan tabata kome i bebe, nan tabata kasa i duna pa kasa, te dia ku Noe a bai den arka. 39, i nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bin A bin i a bai ku nan tur. Asina e binida di e Yu di hende lo ta. Awe mèrdia Señor a skohe un hende spesial pa trese su mensahe, kual ta Roderick, Angelica, Angela, sorry, i e tema ta Un arka riba tera. Ku nos por ta referente, pasobra ku nos por Skucha palabra di Señor. Nou, bon tardi, un feliz Sabat, un y tur presente. Mi ta kontentu di por ta akinanan meimei di boso. Nos a bini di leu, kore kasi dos ora, pero nos tin sigur ku no tabata por nada. Asi ku promé ku mi kuminsá mi ke bolbe hasi un palabra di orashon, anto pa nos bai bula pasa dor di e loke Señor ke kompartí ku nos. Na nos resa. Tata Santu, o Dios, e momento a yega, Señor, pa Bo palabra wòrdu prediká. Tata, mi ta pidi Bo pa Bo skonde ami tras di Bo krus. No laga Roderick tin ku wòrdu mirá, pero, Señor, laga e lus di Hesus shine den henter e lugá aki. Tata, nos ta pidi Bo Pa bo Spiritu, Señor, por toca nos curason awe. Ta nos oracion den nomber di Jesus. Amen. Un arca riba tera. Un arca riba tera. Juni! Juni! Drumi! Drumi! Esei tabata gritu di un tata Bou di agonia, Drumi! Juni! Juni tabata ta hunga bala huntu ku su tata. Su tata tabata bezig ta traha i e tata kita bai pa dado momento i Juni a keda su so. Anto e bala a ròl bai kai riba e spoor di trein. Na momento ku e bala tabata enanan, tabatin un trein ta bini riba un velosidat haltu. I Juni pa un ratu a pensa, Mi ta rèt'e si òf nò? Mi ta rèt'e si òf nò? Drumi! Juni, drumi! Esei tabata gritu di e tata. Gracias sea na Dios ku Juni a skucha. E momento ku Juni a drumi, despues di un split second e trein a pasa riba Juni. I Juni a keda na bida. Gracia na Dios. Juni tabata salbá pa medio di fe i obedensia. Fe i obedensia. Un arka riba tera. Nos tur konosé e historia di e deluvio. Kaminda ku e antideluvianonan tabata chèrcha Noe ku e atvertensia ku Noe a bin pa trese. I e pregunta ta, kiko a kousa e kahida di e antideluvianonan? Kiko a kousa e kahida? Segun ku nos a lesa aworat na den Mateo, nos por a komprondé, laga nos bai un bia mas na dje. Mateo 24, versíkulo 30, 37. Mateo 24, versíkulo 37. Ta bisa nos, Pasobra e benida di e Yu di hende lo ta meskos ku e dianan di Noe. Pasobra meskos ku den e dianan ei ku tabata promé ku e diluvio, nan tabata kome i bebe, nan tabata kasa i duna pa kasa, te dia ku Noe a bai den e arka. Awor laña puntra rumannan, Kiko tin di malu den duna pa kome i bebe? Kiko tin di malu den duna pa kasa? Ok. Ok, danki pa e input, ruman. Nos a sigui. Danki pa e input. Nos a sigui. Kiko ta e kousa di nan kahida? Nos ta mira ku akinan Hesus ta papia di Hesus ta papia di kome i bebe, duna pa kasa. Pero Señor, kiko bo ke men eigenlijk? Kiko bo kier men? E kousa di e kahida di e deluvianonan, e antideluvianonan, tabata unu, glutonia, intemperansia, E di dos tabata idolatria i poligamia. E di tres tabata rechaso di profesia i rechaso di Noé komo profeta. I e di kuater tabata rechaso di isolashon i separashon. Pa grasia di Señor, nos ta bambula dor di e material pa nos por komprondé kiko Dios ke bisa nos. Eror number uno tabata ta e eror di glutonia i intemperansia. Segun ku nos a lesa awor Mateo 24, nos ta komprendé kiko Hesus a bisa. Laga nos wak Mateo 11, versíkulo 19. Mateo 11, versíkulo 19, ta bisa nos lo siguiente. E yu di hende a bin i tabata kome i tabata bebe, i nan ta bisa, Ata un hòmber golos i buraché, un amigu di publikano i pekadó. Ma sabiduria ta wòrdu hustifiká pa medio di su obranan. Akinan nos ta mira, si nos bai lesa henter e konteksto, nos no tin tempu awor aki pa cover esei, pero nos ta mira ku nan tabata akusá Hesus ku e tabata kome i bebe huntu ku buraché i hendenan golos. E palabra golos akinan ta e mesun palabra ku ta wòrdu usá pa intemperansia. Intemperansia, pa esnan ku no sa, ta ora ku bo no tin zelfkontròl. Na momento ku bo no tin zelfkontròl riba komementu, momento ku bo no tin zelfkontròl riba otro áreanan di bida. Ok, nos ta sigui. Laga nos bon wak den Génesis 6, versíkulo 5 te ku 13. Akinan nos ta mira e historia un bia mas di deluvio. Anto, kiko a pasa? Versíkulo 5, E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera i ku tur intenshon di pensamentu di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Laga nos lesa versíkulo 9. Esakinan tabata e generashon di Noe. Noe tabata un hòmber hustu, perfekto den su generashon. Noe tabata kana ku Dios. Pero mi, laat mi puntra bo mainta, bo ta kana ku Dios? Bo ta kana ku Dios? Noe tabata kana ku Dios i Noe a ente engendrá tres yu hòmber, Sem, Kam i Jafet. Awor tera tabata korumpí den bista di Dios i tera tabata yen di violensia. Anto Dios a tira un bista riba tera i mira, e tabata korupto, pasobra tur karni a korumpí nan kaminda riba tera. E pueblo di e antidiluvianonan, un di e rasonnan dikon nan a kai ta pa motibu di intemperansia. Nan no tabata tin zelfkontròle, anto e kosnan a sali for di man. Ora ku nos bira den 3 Juan 1 versíkulo 2 nos ta bai komprondé un prinsipio ku Dios ke splika nos. Dios ke siña nos un prinsipio hopi importante, un prinsipio di salubridat. 3 Juan 1 versíkulo 2 ta bisa lo siguiente, Ruman stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú. Meskos ku bo alma ta prosperá. Akinan nos ta mira kon Dios ta pone un vergelijking. Dios ta mustra nos ku, wak, mi ke pa bo ta bon di salú, mesun kos ku bo bida spiritual tambe ta prosperá. Ta nifiká ku nos no por lòs e dosnan ei fo'i otro, bisa, Señor, mi ta duna bo mi bida spiritual so, anto mi kurpa mi ta maltratá. Dios ke pa nos ta bon di salú meskos ku nos alma ta prosperá. Ora ku nos wak den Proverbionan 23, versíkulo 1 ku 2, tambe Dios ke mustra nos un prinsipio. E ta bisa nos, ora ku bo ta sinta kome ku un gobernante, paga bon atenshon na loke tin bo dilanti. Dikon? I pone kuchú na bo garganta si bo ta un hende golos. Atrobe e palabra golos ta e palabra intemperansia. Si bo no tin kontrol, permití mi bisa bo awe ku bo tin un problema hopi grandi, pero Dios por yuda bo, mi ruman. Di sigur ku hopi di nos ta rekonosé e plachinan aki. Nos ta mira muchu me den hoek ariba, mardugá, den frigidèr. Hmm? Anto, boso a mira e kuminda abou ei, rèks abou. I asina mi ta yo tabata sita rèit un tempu. Dios tene misericordia. Pero mi ta ta kue den un rondo, mi ta kue den diferente rondo. Dios tin ku yuda nos, si no nos lo no hale. Si nos tira un bista tambe den 1 Korintionan 6, versíkulo 19 te ku 20, 1 Korintionan 6, versíkulo 19 te ku 20, nos por lesa lo siguiente, Dios ta papia atrobe ku nos. E ta bisa, Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na boso mes? Pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis, p'esei glorifiká Dios den boso bida spiritual so. Esei tin bará? Glorifiká Dios den boso kurpa. Esei ta loke Señor ta bisa. Nos ta sigui, nos ta wak 1 Korintionan 3 versíkulo 17. Tambe Dios ta bole herhal e mesun kos. E ta bisa, boso no sa ku boso ta e tèmpel di Dios i ku e Spiritu di Dios ta den boso? Si un hende destruí e tèmpel di Dios, Dios lo destruí. Agunta mi palabranan esaki ta. Esaki ta palabranan di Dios. Pasobra e tèmpel di Dios ta santu, i esei ta loke boso ta. Si un si awe bo no tabata sa bo balor, den e tèkst aki bo ta mira bo balor. Ok, mi sinti falta di un slide ei, pero nos ta sigui. Ok, nos tin e antidiluvianonan e ora ei den Génesis 6, versíkulo 5 te 13, ku nos a mira aworato nai, Dios ta bes ta establesé un pensamentu nobo, e ta bes ta mustra nos ku wak, e koki no tin di aber solamente ku bida spiritual, pero e tin ta ber tambe ku e kurpa, e tin di aber tambe ku e parti físiko. Intemperansia tabata un problema grandi pa e antidiluvianonan. Esei a hiba nan na korupshon i na hasi violensia. I esei a hasi nan tambe alabes un enemigu di Dios. Dikon nan a bira enemigu di Dios? Esei nos ta mira den Filipensenan 3, versíkulo 18 te ku versíkulo 19. E Palabra di Dios ta bisa nos, Pasobra hopi ta kana di kendenan mi a bisa boso hopi bia. I e ta bolbe bisa boso na yoramentu ku nan ta enemigunan di e krus di Kristu. Awor dikon nan ta enemigu? Dikon nan ta enemigu di e krus di Kristu? Versíkulo 19 ta bisa, Kende nan fin ta destrukshon, kende nan Dios ta nan barika. I kende nan gloria ta den nan bèrgwensa, kende nan ta pone nan mente riba kosnan terenal. Bo barika ta bo Dios? Ken bo ta sirbiendo awe? Bo barika ta bo Dios? Nos ta sigui ku eror number dos. Idolatria. Idolatria tabata ta un eror ku a kaptivá henter e pueblo di e antidiluvianonan. Bo sa ku na Siberia, algun añanan pasá, nos por mira e potret riba e skerm, e ta sali no? Dus yun di e potret no ta saliendo. Ok. No, no, nos ta sigui sin potret. Pero na Siberia tin un hòmber ku nan ta yama Visarion. E hòmber aki ta biba den mondinan meimei di naturalesa i e ta yama su mes Kristu. Anto e tabatin ongeveer un 4000 hende ku tabata bezig ta siguiele. Awor aki tin hopi Kristunan falsu a kuminsá lanta. Nos por mira si e nòmber, e tekstonan si? Ok. Visarion, e Kristu falsu, ta bisa, Ami ta e bos di Dios. Ora bosan tin tempu, bosan bai kas, wak riba YouTube. Visarion. Despues di Visarion, nos tin un otro un hòmber mas ku na Australia tambe ta bezig ta pone su debut. E yama Alan John Miller. Tambe ta un Kristu falsu ku a kaba di lanta, kual ta bisa, Ami ta Hesus. Esakinan tambe ta formanan di idolatria. E pueblo antideluviano tabatin un problema ku nan tur tabata ke ta mas mihó. Nan tabata traha e kasnan di mas grandi, wak ken su kas ta mas spektakular. I pero tambe nan tabata ta idolisá hende. Puntra bo awe, bo ta idolisá un hende òf bo ta idolisá Dios? Tampoco, ok. Ta sigui gewoon camino cu e slide ta sigui ora. Nos ta skip e parti ei. Error number 3 tabata ta e rechaso di profesia i Noe komo profeta. Hopi bia nos no para ketu na esaki, pero Noe tabata ta un profeta i Dios a duna Noe un mensahe pa e pueblo. Pero e pueblo a kuminsá chèrcha, bisa ku, Hey, e kos ku bo ta papiando ei ta lokura! Hòmber loko bo ta! Ta koe kens bo ta papia? Pero nan tabata rechasá e profesia ku tabata bini atraves di Noe i nan no a para ketu ta ken a duna Noe e profesia. I ora ku nos mira e spiritu ku ta duna e profesia, ta ken? Ta ken ta duna profesia? Laga nos bira un ratu den 2 Pedro 1 versíkulo 21 i nos lo mira ta ken ta duna e profesia. So mira ku ta e Spiritu Santu ta duna e profesia. 2 Pedro versíkulo 1, 21. Ta bisa lo siguiente. Eu kuminsá lesa fei 20. Ma komprondé esaki promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura no ta un asuntu di interpretashon personal, pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di boluntat di hende, ma hòmbernan santu di Dios a papia inspirá dor di e spiritu santu. Asina nos ta mira kinan ku e spiritu santu ta esun ku ta duna e profesia. Ora ku nos bira tambe den Juan diesseis, Juan diesseis versíkulo diestres. Nos ta lesa lo siguiente, Ma ora ku e spiritu di bèrdat bin, E lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende e lo papia, i loke tin di bin, kual ta futuro, e lo revelá boso. Akinan nos ta mira ku e spiritu santu ta esun ku ta revelá futuro, ta e ta esun ku ta duna Profesia. Ora ku nos rechasá e profeta, ora ku e e pueblo antideluviano a rechasá Noe, nan a rechasá alaves e Spiritu Santu. Ora ku nan a rechasá e Spiritu Santu, nan a rechasá e spiritu di profesia. Nan e puntra bo awe, bo ta kere den e spiritu di profesia? Bo ta kere den e spiritu di profesia? E remanentenan di Dios tin dos kos, nan tin e mandamentunan di Dios i nan tin e testimonio di Hesus. Kiko ta e testimonio di Hesus? Nos por mira esaki. E testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Nos por mira esaki den Revelashon 12, versíkulo 17. Nos por lese. Revelashon 12, versíkulo 17. Ta bisa nos lo siguiente, I e dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, kende ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Kiko ta e testimonio di Jesucristo? Ora ku nos wak den Revelashon 19, versíkulo 20, nos por mira Excuse, e mester ta 19, versíkulo 10. Revelashon 19, versíkulo 10. E ta bisa, I mi a mira, i mi a tira mi kurpa abou na su pia pa ador'é. I el a bisa mi, No hasi esei. Mi ta un ko-sirbidó di bo i di bo rumannan, kendenan tin e testimonio di Hesus. Adorá Dios pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. No ta por nada Dios a revelá nos pueblo tur loke, tur e konosementu en kuanto di e buki di Revelashon, e buki di Daniel. E spiritu di profesia ta meskos ku e testimonio di Hesus. I pa nos tira cheri riba dje, nos ta kue Revelashon 4, versíkulo 2. E ta bisa nos, Revelashon 4, versíkulo 2, Ata ki e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i ku tin nan fe den Hesus. Si awe bo tabata twijfel over di spiritu di profesia, ku si Dios ta usando profetanan, permití mi bisa bo ku nunka Dios tabata tin riba planeta Tera aki un epoka sin profeta. Dios no ta hasié. E mester tin un profeta pa guia su pueblo. I miéntras ku tin glutonia, idolatria, rechaso di e spiritu di profesia, e klimat riba e mundu tambe ta bezig ta kambia. Mi no sa dikon niun di e potrètnan no ta saliendo. Ando bai? Ok. Kenda bai no nada, nos ta hasiel esei dje. Segun ku e kosnan ta kambiando rumannan, tin diferente desaster ta tuma lugá. Nos lo mira ku te ku awor aki e aña aki tin 604 desaster ku a tuma lugá. Awor di mes nos ta biba na Hulanda, ta komo si fuera ku nada no ta pasa, tur kos ta trankil, tur hende ta rustig. Nos ta manera komo si fuera ku nos no sa mes kiko ta pasa rondó di mundu. Pero ya 604 desaster a tuma lugá kaba. Nos tin inundashon na El Salvador, nos tin cyclone na Vietnam i Filipinas, nos tin na Spaña kandelanan ta bezig ta tumando lugá. Na Mexico tin inundashon, asina nos por sigui i sigui. Daarnaast di esei tambe nos tin diferente crisisnan ta tuma lugar. Na Afganistan awor aki tin un crisis humanitaria. Awor aki na Noord America tin diferente candelanan cu ta tuma lugar den mondinan. Nos ta meimei di e coronavirus ainda. Ora ku nos ta mira den e Atlantiso Osean ta un temporada di hurakan, anto mra nunka tabata tin asina tantu hurakan manera den e aña aki. Nos ta mira ku tin otro krisis humanotario na Afrika, nos ta mira Venezuela tambe ku tin su krisis humanitario, tantu refugee ta bezig ta sali for di Venezuela, nos ta mira earthquake, nos ta mira teremoto ku ta bati Haiti i olanan tropikal tur ta tumando lugá. Asta na Ethiopia tambe awor aki nos tin un krisis. No solamente esei, pero nos tambe tin civil unrest. La, hendenan ku, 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 ku tin problema ku nan trabou, nan tur ta kuminsá wèlga. Tur e kosnan aki ta sosodiendo den e mesun momento. Ora ku nos yega e eror number 4, nos ta mira ku tin rechaso di isolashon i separashon. Dios ta traha segun un patronchi. Kon Dios ta traha anto? Wak. Abraham, Dios a kue sak'é fo'i kaminda e tabata ta. Moises, Dios a kue sak'é fo'i kaminda e ta ta. E pueblo di Israel, Dios a kue sak'é. Juan Bautista, nos a mira, nota e tekstnan, Dios a kue sak'é. Pasobra Dios tin ku kue bo saka bo pa bo traha ku bo. Hesus tambe tabata ta isolá su mes, retirá su mes den diferente okashon pa asina ku e por tin kontakto ku su Tata. Nos ta mira e pueblo di e waldensenan ora bo lesa Gran Konflikto, tambe bo ta mira ku nan tambe tabata hasi mesun kos. I den Revelashon 18, versíkulo 4, nos por lesa tambe ku e remanentenan Tambe Dios ta bisa ku nan tin ku sali. Sali for di unda? E pregunta ta. Revelashon 18 versíkulo 4 ta bisa, I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no ta partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Semper tin un atvertensia i preparashon promé ku e stòrm. Unda bo arka ta? Bo ta sinta aki tin awe sin arka? Unda bo arka ta? Kon bin Señor no a bin ainda? Segun profesianan ta kumpliendo i e angelnan ta wantando e kuater bientunan, Dios ta wardando riba abo pa bo lanta for di soño. Dios ta wardando pa bo traha bo arka. Dios ke salba mas tantu hende posibel. Dios ta wardando mundu pa bolbe yega e grens di piká. Dios ta wardando su pueblo pa haña viktoria riba piká i reflehá e karakter di Hesus, i ta p'esei Hesus no a bini bèk. Ta permití mi bisa bo ku si nos no lanta for di soño, Hesus lo no bini bèk pa wor aki. I sí, mi sa ku e profesianan ta bezig ta line up, sí, pero e ta mesun kos ku un grafik. Mi sa ku boso ta kòrda wiskunde ku rekenen. Ta meskos un grafik. Bo tin e profesia tin ku kana manera un eksponensiële formule, e, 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 e. e profesia ta kana, pero bo tin otro un banda tambe ku hendenan tin ku lanta for di soño i pas ora ku nan e dosnan tin un kruispunt, anto e hora ei Hesus por bisa, Awor ta tempu pa mi bini. Pero si nos no lanta e no ta sosodé. Pero Dios tin un grens. Oh sí, Dios tin un grens. Mesun kos ku e pueblo di e antideluvianonan tabata tin un punto kaminda ku Dios ta bisa, Bo sa kiko? Awor sí ta basta. Bosan no ta kla hunta nada. Mi ta sera e porta. Dios ta wardando pa su pueblo haña viktoria riba piká i pa reflehá e karakter di Hesus. E solushon ta un arka riba tera. Un arka riba tera. Kiko e arka ta representá? E hogar ta representá Noe i su famia. E arka ta manera un hogar. Noe i su famia tabata den dje. Ya. E bestianan, kiko esakinan ta reflehá? Esakinan tabata ta reflehá òf simbolisá un e kontakto ku naturalesa. I nos ta mira e ker òp ker ku e hòmbernan di Dios, e dream team di Dios, nos a kabi mir'é awoy, Moises, Abraham, Hesus, E pueblo di Israel, tur hendenan aki, Dios tabata ta saka nan manda nan naturalesa. Pasobra sin ku nan ta meimei, si nan kambia nan medio ambiente, e no ta bai luk. E no ta bai luk. I nos por kere ku nos ta keda biba den metropolisnan, siudatnan grandi, flatgebouwen. Oh, pero Dios ta bisando lo contrario, mi rumannan. Dios ta bisando nos tin cu sali bay naturalesa. Pasobra einan e por moldia nos, einan e por traha cu nos, einan e por transforma nos curason. E arca riba su mes tabata representa proteccion y isolacion. Protekshon i isolashon. E solushon ta un arka riba tera. Jammer ku e potret no ta sali, un arka riba tera. Kambia slide pa mi? Por kambia slide? No, el a bai kaba. Danki. Nos a mira kontakto Profundo ku Dios, Nos tur mester tin un kontakto profundo ku Dios. I si nos lesa, por ehèmpel, Mateo dieskuater, versíkulo bintiun i bintitres. Versíkulo bintiun, kapítulo dieskuater, versíkulo bintiun. Te ku bintitres. E ta bisa, I esnan ku a kome tabata komo 5000 hende hòmber, sin konta muhé i mucha. I mesora Hesus a manda disipelnan bai den e boto i a bai dilanti na e otro banda, miéntras ku e tabata manda e multitutnan bai, i despues el a manda e multitutnan bai, e so a subi bai riba seru pa hasi orashon. Boso mira, Hesus su so, e tabata ta isolá su mes, ya, for di drukte. Anto tin bia nos ta manera ku nos ta adikto na e drukte, pero Hesus ta bisa, No, isolá bo mes pa bo tin kontakto ku mi. Laga nos wak Lukas 6, 12. Lukas 6, versíkulo 12. Ta bisa nos lo siguiente. I a sosodé den e dianan ei ku el a subi bai riba seru pa hasi orashon, i el a pasa henter anochi den orashon na Dios. Ah, nos ta mira, nos yama nos mes kristiannan, pero nos ta durf di hasi loke Hesus tambe ta hasi. So tira un cherry mas riba dje Marko 9 versíkulo 2 te ku 4. Marko 9 versíkulo 2 te ku 4. E ta bisa, I seis dia despues Hesus a hiba Pedro, Santiago i Juan huntu kuné i a bai ku nan riba un seru haltu kaminda nan tabata nan so. I el a wòrdu transfigurá nan dilanti. I su pañanan a bira radiante i blanku blanku manera ningun labadó di paña riba tera por hasi. Ah, nos ta mira kinanan ku Dios Dios mester a Hesus mester a isolá su mes un bia mas atrobe pa e por revelá su mes na e tres disipelnan. E puntra bo si abo tambe ta isolá bo mes, sea bo ta na kas, bo ta buska kontakto ku Dios, bo ta buska Señor. Dios ke pa nos sali for di den e siudatnan grandi, maske ku bo no tin un depchi riba riba bo bankrekening. Dios ta mas grandi ku e bankrekening. Dios por obra tur kos. Basta ku bo aliñá bo mes riba e kaminda di Dios, anto ora Dios ta meet bo in the middle. Reflekshoná i meditá riba Dios su grandesa. Nota Salmo 143, versíkulo 5, Salmo 28, versíkulo 5. Dios ke pa bo tin un propio hardin. Esakinan tur ta preparashon pa e fin di tempu, pasobra ora ku bo no por kumpra, bo no por bende, bo no por bai Lidl, bo no por konfia den Jumbo. Palabra di Dios ta bon kla ku lo yega e tempu kaminda ku nos no por kumpra, nos no por bende. Dios bo mester di bo propio hardin pa bo por planta. I si bo ta biba den metrópolis, bo ta biba den flatgebouw òf den un kas kaminda ku no tin hardin, Buska un manera pa bo tin un hardin. Maske ku bo tin ku hür un hardin pa tanten haña un poko eksperensia kon ta planta ku tipi kosnan asina. Gemeente tin hopi hopi hardin ku nan ta kompartí ku e pueblo. Planta bo propio kuminda pa bo por sobreviví. Proveé pa bo hogar. Siña lèsnan spiritual for di e naturalesa. Esei ta loke ku Dios ke pa nos hasi. No ta por nada Hesus, kada un voorbeeld ku e tabata trese dilanti tabatin te maken ku naturalesa. Dios ke pa nos bo evangelisá i yuda esnan ku ta sufri di enfermedat. E ke pa nos laborá i kuida pa nos hogar. Unda bo arka ta? Unda bo arka ta? Quiero mostra boso algo un rato. Bo bibia den bida. Da. Esaki ta bo bida. Esaki ta mi bida tambe. Hopi bia nos ta ga nos eigen gang i nos ta pensa ku mi por aki. Ya. Ban pa bai. Mi por e aki. I nos ta deskuidá, nos ta bai aki, bai aya, sin sa ku e enemigu ta nos tras. I segun ku nos ta kana pa riba pa bou, nos ta hasi loke nos ke, nos ta kometé piká. Kaminda nos sa bon bon e palabra di Dios. E enemigo ta prepará su mes. Ah, i segun nos a kana, e enemigo op dado momento e ta entrampá bo. Ja? E, e ta zipo mará bo bon. Anto, ora ke tin bo, e ta bisa, Lami hunga ku neo tiki. Anto abo tambe ta gusta, no? Ya? Lami kome manera mi ke, yu no tin nada di bisa mi. Dios ta bisando nos awor aki, ruman. Dios ta yamando bo awe. Mi no tin nada di bisa mi, ambu. Dios no mi ainda toch. Laat mi aprovechá. Na dado momento, diabel ta tira bo i e ta bisa bo sa kiko? E ke kibra bo bida. Ya. Anto ainda ta kla ku bo. Pasobra bo ta benta e bou. Esei ta loke diabel ke hasi ku bo bida. Ya, anto dikon e nos ta keda hunga ku piká? Dikon, rumannan, dikon? A yega tempu, no, pa nos lanta para. Dios ta yamando. Dios ta yamando. Yama Dios danki, no? Nos Dios ta un Dios misericordioso. So, ora ku Dios mira ku bo ta kibrá asina, Dios no ta laga bo asina, no. Dios ta pue bo, e ta transformá bo. Pero basta ku bo ke. Basta ku bo ke. Wak kiko Dios por hasi ku bo bida aki. Ya. Pero nos tin ku wèrk mei. I mi sa ku e palabra di Dios tin ta duru. E ta difísil. Pero laga nos enkurashá otro pa nos por hali. Ya. Dios por bendiciona nos un y tur. Mi ke mira boso tur na cielo. Y mi mes tambe ke tin. Pa gracia di Dios. Dios bendiciona boso tur. Awe partido nos ta yama Dios danki ku e por a usa nos ruman Roderick ku e por a trese un tremendo mensahe pa nos ku nos por bai ku esaki djai pa dilanti i ku nos por drenta siman nobo ku esaki i keda kuné pa semper pa nos por keda mira na Dios pasobra su palabra ta pa eternidat. Kerema diakono dilanti i e praise team.